Selamlar herkese. Dikiş sınıfından Ağustos ayı geliyor. Usta öğreticilerin başvuruları da başlamak üzere. Usta öğreticilerle ilgili yaptığımız çalışmalara ara vermiştik. Artık biraz devam edeceğiz. Çünkü Ağustos ayı demek usta öğreticilerinin görevlendirilmesi, başvuru yapması ve puanlama sistemine girmesi demek aynı zamanda. Ustalık sınavları ve usta öğreticilikle ilgili çektiğim birçok video var. Eski takipçilerim bileceklerdir. Yeni gelenler için de onlara da bakmanızı öneririm. Çünkü o videolarda bahsettiğim konulardan bu videoda çok fazla bahsetmeyeceğim. Hazırlığımı yaptım, notlarımı çıkardım. 1 Ağustos ile 30 Ağustos arasında usta öğretici başvuruları yapılmaktadır. Ancak sizler işinizi sağlama almak için ve değerlendirme son zamana kalmasın diye 20 Ağustos'a kadar, en geç 25 Ağustos'a kadar tüm işlemlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Kimler başvuru yapabiliyor usta öğretici olmak için? 18 yaşını tamamlamış Türk vatandaşları, ustalık, usta öğreticilik ve oryantasyon belgeleri varsa usta öğretici olarak çalışmak için başvuru yapabilir. Aynı zamanda ön lisans mezunları oryantasyon belgesi ve usta öğreticilik belgesiyle, lisans mezunları da gene oryantasyon belgeleri ve usta öğreticilik belgeleriyle sisteme başvuru yapabilirler. Sistemden başvuruyu nasıl yapıyoruz? Onunla ilgili de çok uzun bir videom var. Onu da aşağıya bıraktığım linklerden izleyebilirsiniz. Daha önce başvuru yapmış olan usta öğreticilerimiz zaten bu konuyla ilgili tecrübe sahibidirler. Ama sistemde bir takım değişiklikler oldu geçtiğimiz yıldan itibaren, bunları da biliyorsunuz. Görevlendirmeler hemen yapılmadı, kota getirildi, bütün kurslar açılmadı, öncelikli kurslar, şu kurslar, bu kurslar. Bir sürü hayatımıza değişiklik girdi. Hatta bu dönemin sonuna doğru da birçok kurs programı kapatıldı, revize edildi, yeniden düzenlendi. Bazı kurslarımız birleştirildi. Merak etmeyin, bunların hepsini tek tek sırayla anlatacağım. Ama ben tabii daha çok moda tasarımı bölümü öğretmeni olduğum için kendi bölümüm üzerinden örnekler vereceğim. Ama sizler kendi bölümünüzle ilgili olan araştırmaları da kendiniz yapmakla mükellefsiniz. Çünkü yüzlerce bölüm var ve yüzlerce bölüme hakim olmamıza imkan yok. Sorularınızı elbette ki yorumlara bekliyorum. Bir de geçtiğimiz yıl şöyle bir şey yapmıştık. Meslek lisesi diploması olmayan usta öğreticilerimiz genel lise diplomalarını meslek lisesi diplomasına çevirebilmişlerdi. Çünkü usta öğretici değerlendirme formunda kriterlerde değişiklikler olmuştu. Onları da tabii şuralarda paylaşacağım mutlaka. Onlara da bakabilirsiniz. Hayat boyu öğrenme genel müdürlüğünün yönetmeliği var. Yönetmelik videomuz da var. Onu da izlersiniz ama mutlaka videoyu izledikten sonra yönetmeliği açıp Google'dan bir kez okuyun ve haklarınızı öğrenin derim bence. Evet, başvuru şartlarımızı tamamladıktan sonra e-yaygın sisteminden başvuru yapacağız. E-yaygın sistemine kendi e-devlet şifremizle giriyoruz. E-devlet şifremize girdikten sonra kadrolu öğretmenler, usta öğreticiler, kursiyerler hepsi aynı sistem üzerinden ilerliyor. Kursiyerseniz kurs başvurumuzu da artık e-yaygın sistemi üzerinden yapıyoruz. Eskisi gibi olmuyor. Onlar da aşağıdaki linklerde nasıl başvuru yapabilirsiniz veya kursiyerlerinizi nasıl başvuru yaptırtabilirsiniz, nasıl kursa ön başvuru talebi yani kurs talebi oluşturabilirler. Onları da aşağıdaki videolardan izleyerek kendi kursiyerleriniz için talep oluşturtabilirsiniz. Başvuruların 1 Ağustos'la 30 Ağustos arasında yapılacağını söyledim. Şimdi Temmuz ayındayız. Temmuz'un bitmesine yaklaşık olarak 10 gün var. Ben de birkaç gün içinde bu videoyu editleyip paylaştığım zaman büyük ihtimalle bir hafta falan kalmış olacak. Eğer bu videoyu daha sonraki zamanlarda da izliyorsanız şunu bilmelisiniz ki genel başvurular, usta öğretici başvuruları 1 Ağustos ile 30 Ağustos tarihleri arasında yapılır. Bu 1 ile 30 arasında yapılan başvurular dönem içi başvurudur. Daha sonraki zamanlarda başvuru yaparsanız da dönem dışı başvuru yapmış olursunuz ama gene başvurunuz devam eder. Şöyle oluyor onda da dönem içi başvuru yapanlar içinden bütün hepsi görevlendiriliyor. Emekliler görevlendiriliyor. Çünkü emeklilerin de sistemi biraz farklı işliyor.
Emeklilerde de şöyle bir durum var. Gene dönem içi başvuru yapan normal çalışan usta öğreticilerden görevlendirmeler başlıyor. Daha sonra emeklilere sıra geliyor. Yani aslında emeklilik usta öğretici başvurularında biraz dezavantaj gibi gözükse de bölüm mezunu öğretmenlerimiz, yani giyim üretim teknolojisi bölümünden mezun ve öğretmenliğinden emekli öğretmenlerimiz gene birinci sırada yer alıyor emeklilikte, eğer o bölümü tercih etmişse. Bunlar yeni bir puanlama sistemi yayınlandı bakanlık tarafından. O puanlama sisteminde bazı şeyler değişti. Bazı şeylerin puanı arttı. Bazı şeylerin puanı düştü. Eksi puan geldi. Onu da koyarım şimdi buraya. Usta öğretici değerlendirme formunda. Şimdi şöyle yorumlar alıyorum. Benim puanımı hesaplar mısınız? Benim puanımı hesaplar mısınız? Bu elbette ki mümkün değil. Hiç kimsenin puanını ben hesaplayamam. Çünkü kendinizi kendiniz biliyorsunuz. O puanlama sistemindeki her şeyin karşısına kendi puanınızı yazıp alt alta koyup kendiniz hesaplayabilirsiniz. Sıralamadaki puanınızı öğrenmek için tabii ki başvuru yaptığınız kurum bunları tek tek kontrol ediyor ve ona göre puanınızı belirliyor. Siz kendi belirlediğiniz puanla kurumun belirlediği puan arasında bir fark görürseniz eğer, buna itiraz etme hakkınız zaten var. Bunlar için tek tek isterseniz ayrıntılı olarak gene videolar çekeriz. Çok her şeyden bahsetmek istiyorum. Konular çok geniş ama dikkatle dinlerseniz ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Herkesin belli bir puanı var. Her puanda her çalıştığınız yılla her yıl biraz artıyor. Önemli olan bu usta öğreticilik, ustalık puanlarımızı biraz yükseltmekte fayda var. İşte lise mezunları ön lisans okuyabilirler. Ön lisans mezunları ne yapıyorlar bilmiyorum ama zaten ön lisans mezunları avantajlı oluyor. Her şey eğitimden ibaret. Şimdi çok eleştiri de geliyor usta öğretici görevlendirmeleriyle ilgili. O eleştiriler kısmı beni çok ilgilendirmiyor. Ben olanı size aktarmakla mükellefim. Yani ben size olanı aktarıyorum. Sistemin eleştirisiyle ilgili bir şey lütfen yorumlarda yapmazsanız sevinirim. Çünkü benim elimde olan bir şey değil. Ben sadece burada size bu durumu anlatan kişiyim. Siz tüm belgelerinizi sisteme yükledikten sonra başvuru yapacaksınız. Belgelerinizin sisteme yüklenirken de bazı sıkıntılar yaşanıyormuş duyduğum kadarıyla. Boyutu çok büyük oluyormuş, şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş. Şimdi ben usta öğretici değilim, ben kadrolu bir öğretmenim. Bizim böyle bir başvuru yapmamıza gerek yok. İlk önce biliyorsunuz biz her yıl görev alıyoruz. Yani biz başvuru yapmadan bize görev veriliyor. Biz 40 saatimizi doldurmak zorundayız. Kadrolu öğretmenler eğer 40 saatlerini doldurmazlarsa o kurumda usta öğretici görevlendirilmesi yapılamıyor. O yüzden de ilk önce bizim bir 40 saatlik dersimizi veriyorlar. Biz 40 saat kursumuzu açtıktan sonra usta öğretici görevlendirmeleri yapılıyor. Bundan dolayı o başvurular kısmındaki belge yükleme gibi, yaşanılan sıkıntılar gibi sıkıntıları ben o şekilde başvuru yapmadığım için bilmiyorum. Burada gene çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. O da şudur, notlarıma bakacağım. Herkes kendi puanını hesaplasın dedik. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Herkes kendi puanını hesaplayabilmeli. Herkes kendi başvurusunu kendisi yapabilmeli. İlk kez başvuru yapıyor olsanız bile elbette ki yardım isterseniz, ama başvuruları mesela birilerine yaptırmanın derdine düşmeyin. Sırf başvurusunu yapamadığı için, başkalarına yaptırdığı için başvurusu iptal edilen kişiler biliyorum. Şimdi kurs başvurularını yaptık. Kısaca usta öğreticiler nasıl görevlendiriliyor ondan da bahsetmek istiyorum ben size. Usta öğreticiler puanlama sistemine göre diyelim ki giyim üretim teknolojisi alanında belli bir sıralama oluyor. Puanı en yüksek olandan en düşük olan kişiye kadar. Ama bu bir tane liste değil. Her kurs için ayrı bir sıra belirliyor sistem. Örneğin giyim üretiminde temel işlemler kursunda sıranın en üstündekinin 35-40 puanı varsa en alttakilerin genelde yeni başvurularda 11-12 puan falan oluyordu geçen sene. Böyle bir sıralama var. Burada şuna dikkat ediliyor. Giyim üretiminde temel işlemler kursu açılacaksa giyim üretiminde temel işlemler başvurularının olduğu listeye bakılıyor. Yani
oradaki sıralamada giyim üretiminde temel işlemler kursu için puanı en yüksek olan kişiye kurs açılıyor. Siz kendi sıralamanızda bir yanlışlık varsa bunun neden olduğunu bu şekilde bakabilirsiniz. Diyelim ki kadın pantolon dikimi kursu açılacak. Tekrar oradaki liste açılıp bakılıyor. Diyelim ki Nallıhan iğne oyası kursu açılacak. Nallıhan iğne oyası kursuna başvuru yapanlar arasından, o kursu tercih edenler arasından en yüksek puanlı olandan itibaren bakılıyor. Ama en yüksek puanı olana bazen kurs açılamayabiliyor. Burayı çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Eğer ustalık belgeniz el nakışları üzerine değilse veya o kursu açacağımız zaman onunla ilgili de videom var. Bakın eğitimcinin nitelikleri kısmında sizin ustalık belgeniz onun tam karşılığını karşılamıyorsa, karşılayan kişinin puanı daha düşük olsa bile kurs ona açılacaktır. Şöyle anlatayım. Diyelim ki kadın terziliği ustalık belgeniz var. Onunla ilgili bir kursu açabiliyorsunuz. Ama işte erkek giyim modelistliği kursunda eğitimcinin ön koşulu, yani eğitimcinin niteliklerinde erkek giyim modelistliği ustalık belgesi olan birinin 11 puanı olsa bile 40 puanlı kişinin önüne geçer. Genelde usta öğreticilerimizin anlamadığı ve en fazla karıştırdığı konu bu oluyor. Konuyu burada kapatmakla birlikte, yani şöyle başka bir konuya geçeceğim. Sadece bununla ilgili bir video çekeceğim ve onu neye göre yapacaksınız anlatacağım size. Yani hani o açabileceğiniz kurslar kısmında tık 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 tıklıyoruz ya. Siz onu tıklasanız bile, puanınız yüksek olsa bile o kursu tercih eden ama belgesi onun karşılığında onu açmaya yeterli olan kişinin arkasına geçeceksiniz demektir. Bunu burada not ediyorum ve sonraki videolarımı bekleyin. Bu konuyu çok ayrıntılı anlatacağım. Sorularınızı da yorumlara bekliyorum. Evet, bir başka konu neden her başvuruya göre verilmiyor? Bu mümkün değil. Mesela diyorlar ki işte Instagram'dan bana yazıyorlar. Hocam ben işte 45. sıradaydım, bana kurs açılmadı. Hocam ben 15. sıradaydım, bana kurs açılmadı. Özellikle giyim bölümünün kursları için söyleyebilirim ki başvuruların hepsine kurs açmaya imkan yok. Kurumun şartları önemli. Yani 4 tane atölyesi varsa 4 kişiye, hadi ikişer üçer günden açılacaksa ikişer üçer günlük birkaç kişiye açılacaktır. Şimdi kurs programları değişti dedik. Kurslar 6 saate indirildi. Aynı şey giyim bölümü için de geçerli. Diğer bölümler için de geçerli. Belki hani el nakışları, iğne oyası, kasnakla yapılan çok fazla teçhizat istemeyen kurslarda sınıf ve yer olduğu sürece açılabilir belki. Ama özellikle giyim bölümü için söylüyorum. Makina, overlock makinası, ütü masası, kesim masası gibi çok masraflı olduğu için, yani kurumların karşılayabileceğinden çok çok üstte olduğu için 40 tane giyim kursu açmanın da imkanı yok maalesef. Şöyle zannedilmesin ki ben başvuru yaptım, bana görev verilmek zorunda. Öyle bir şey yok maalesef. Yani zaten geçen sene kota getirildi. Kotaların dahilinde her kurumun kotası farklı. Eğer bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız veya sizin sıranızdayken, yani asıl size açılması gerekirken bir başkasına açıldığını düşünüyorsanız buna itiraz edeceksiniz. Başka şansınız yok. Resmi olarak itiraz edeceksiniz ama. Hep şöyle cevaplar alıyorum bana böyle yazıldığında. İtiraz edin. Edilmesi gerekiyor. Çünkü buna eğer yapılıyorsa, ki ben inanmak istemiyorum, itiraz de biz engel olacağız bu tip şeylere. Bizim kurumda olmuyor yani. Tabii bizim kurumda da olduğunu düşünenler oluyor. Olmuyor değil. O zaman itiraz edin kardeşim. İtiraz edin ki insanlara savunma hakkı verin. İtiraz ediliyor. Ondan sonra da deniyor ki kurum kendine şundan dolayı diyor ve açığa çıkıyor. Şimdi bana hep şöyle cevaplar geliyor. Yok hocam, hiç kimseyle kötü olmaya değmez. Bana kafayı takarlar, bana görev vermezler. Evet, siz de haklısınız. Yani evet haklısınız ama bu gemi böyle yürümez. Hep birlikte olmak gerekiyor. Başka mesela usta öğreticilikle ilgili videolar çeken arkadaşlarımız, hocalarımız var. Onların videolarını da izliyorum ben.
bazen hani usta öğreticilerle ilgili hashtag çalışması yapıyorlar, sosyal medya çalışması yürütüyorlar. Bütün usta öğreticileri davet ediyorlar, giden yok. Böyle olduğu zaman sadece hani kursum açılmadı ne yapmalıyım videosunda anlattığım gibi evde durup düşünüp kura kura kendimizi işte beni kıskandılar, bana şunu ettiler, kıskançlıklarından bana kurs açmadılar diyenleri bile gördük. Bu gözler kulaklar duydu yani. Böyle şeyler değil. Devletin dili yazı dilidir. Her şey yazarak, çizerek, dilekçeyle yapılır. Bu da başka bir konu, yani videonun konusu olsun. Biraz çok uzattım. İtiraz etme hakkınızı kullanın. Belli bir süresi var. Sıralamalar açılıyor. Kurumlar sosyal medya hesaplarında ve web sitelerinde yayınlıyor. Biz yayınlıyoruz. O sıralamalara bakın. Eğer kurum yayınlamıyorsa bunu yayınlatmalarını sağlayın. Milli Eğitim'e söyleyin. Biz sıralamamızı görmek istiyoruz deyin. Buna hakkınız var. Değişen kurs programları ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Notlarımı almışım ama maalesef bu video çok uzadığı için yapamıyorum. Bir sürü şey anlatıyorum ve hala eksik bıraktığımı düşünüyorum. Eksikleri siz yorumlardan lütfen tamamlayın. E-Yaygın'dan açılan kursları da takip edin. Örneğin gene bunun videosu ayrı olacak. Diyelim ki Ağustos ayı bitti. Usta öğreticisi görevlendirmeleri yapıldı. Sizin de başvuru yaptığınız kurslar ve kurumlar var. Örnek veriyorum. Yozgat Halk Eğitim Merkezi. Yozgat Halk Eğitim Merkezi hangi kursları açmış, onların hepsini görebiliyoruz e-yaygın sistemine. Açılan kurslar, açık kurslar. Diyelim ki gene bluz dikimi kursu açıldı. Siz de bluz dikimi kursunda ilk sıradasınız. Kurumun sayfasına görüyorsunuz bluz dikimi kursu açılmış. Kime açılmış öğrenebilirsiniz. Eğer sizin hakkınıza girilmişse altını çize çize söylüyorum. İtiraz edin ve hakkınızı savunun. Bir yılınıza mal olur. Belki yani maalesef yaşanıyor bazı şeyler. Evet yaşanıyor ama yaşanıyor diye de sinip bence kalmayın. Zaten kursunuz açılmayacak bir yıl boyunca yani. İtiraz etseniz de etmeseniz de eğer bir haksızlığa uğradıysanız. Şimdi siz bana oradan şunu da diyor olabilirsiniz. Yani evet sana söylemesi kolay. Hayır, bizim de yaşadığımız birçok zorluklar oluyor. Birçok sıkıntılar oluyor. Oluyor yeri geldiğinde yani birçok şey yaşanıyor. İtiraz etmeyi bilmek gerekiyor. Sesimizi duyurmak gerekiyor. Lütfen aşağıya bıraktığım ustalık ve usta öğreticilik eğitim videolarına bakın. Çok video var. Çok anlatıyorum. Çok anlatıyorum oralarda. Hepsini bir videoya sığdırmak imkansız. Oynatma listeleri oluşturdum. Aynı zamanda kendi alanımla ilgili konuya ilgi duyanlar için de ustalık sınavı eğitimleri ve drapaj eğitimlerim var. Instagram'dan ve TikTok'tan beni dikiş sınıfı olarak takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bir Telegram kanalım var. Onun da ismi Dikiş Sınıfı. Beni her yerden Dikiş Sınıfı olarak bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Zaten çok güzel destekleriniz de var. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiğince yanıtlayacağım. Bilmediklerimi araştırıp öğrenip yeniden video çekeceğim. Bakın bugün hava çok sıcak. Sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.